Hai bayap song bahai tong mai noro khaklai norok jotno ka hamtang na hani channel ko talpeka ke subscribe kai olo selekhan adi hai ke bayap song sini bagai belai khena koktoma ka ham tamni hinkai sini constitution solution ni bagai interlocutor chongjakha tini thaising sariko hai ke bayap song sini ex minister member kumar jomatia tama sakan rok o video ni bisingti khana wonyai di jo tono sari kaham tei chini jo to ti pramothani warrior rogno tei jo to tin ti prasa takuk te bukuk songno tabung chung khobor mangkha interlocutors already appoint khajakha Mr. Jino interlocutors chongjakha khana salsa tongkhaino chini bubagra phainai tei bochungno press conference khlaiui saklai rinai belai khobor kaham jotto ani tiprasa tipramothani warrior dogno angko yago chung jottono press conference khaimani porego chung baji kaulainai tei tong tholainai jottono hambai hai ke bayap song o audio ni bisingti sar member kumar jomatia saka bubagra phai press conference khai joto kok sanai hingga a sabai mane pore baji rok soklaine hini sini sar member kumar jomatia saka hai ke bayap song mo video no jesing manchak share khai di ambai joto no hai next video malai pina